ty no. Ne, Katka. Ježiš, ty koko. Kde je Katka? Chci byť. Dobrý, je tam jenom Renata. Ty kokote, vole, máme tady 4 židla proti. Bože, toto já nemůžu. Musíme rozjebat tu židli, vole. Jebem to. Vidíte tak. To já nejdu. Dás mi do krvi. To je debil, bože. Kurva, do krvi tam. Ja to jebem. Chodíme na to. Ja sa to lesti. Kurva! Teraz som si vybil energiu do piče. Rado, ty vyjebanec, nechal si nás v Skyparku. Ukáž, čo mu zajtra urobíš. Ty kokos. Áno, áno, máme to. Aby som ťa nerozjebal na tej tvojej posteli. Piču, lebo ti ju udrne hlavu. No, červenú. Bože. Kurva. Teraz som si konečne energiu vypil. To piče. Sorry, Veronika. To sa dá na tom sedieť ešte. Jo, no. Jakže ne? Pozeraj, jak to ukáže. Sedí si sedí. Nič jej není. Nič jej není. Ty kokot, vieš, aké nervy som mal zden. My sme mali tiež nervy. Vyšiel som zo Skyparku, deci nikde, jebem to. Nikto nikde, auto nikde, jebal som. Čo teraz? Jebal som. 20 eur, 10 eur do Retimna, z Retimna do piče, ďalších 10, kurva, jebem to danci, čo to je hrozné. A kde je Katarína? Jebem. Je to možno Kroácia kokot. Alex se rozmáznul na týč. Kurva. Ne, to ne. Musíš všechno rozjebat, vole. Nie. Ne, nech toho, Vicky. Ne, víno, ne, ty. Uj. Turek, víno, ne. Ty krv. Tu nech.